Ayo, B, tell them what time it is. Let's go. Out of all the guys that approached me, Hey guys, I hope you guys are good. Welcome back to my YouTube channel. Welcome, welcome, welcome. To those who don't know me, if uyaqala ungibona, igama lami ndinguZeni Mboniswa. And to my new subbies, Nkosini kakhulu sana zami for taking this decision of joining this little family. Enkosini kakhulu, ndiyabulela. It warms my heart into yoba soloko ndibona ubana kukho abantu abatsha abajoyinayo. So ndiyabulela guys ngaloo mazwi. Today kunini kanene? Oh, before ndichaze mina uba kunini namhlanje, if you haven't subscribed yet, please, please, please do the right thing, subscribe. If umhlawumbi uyaqala undibona, just subscribe nje so that uzondibona okokoko, kwiscreen sakho. Yeah guys, namhlanje ke, as babe ndisatsho ubana ku-Thursday, and I just came back from esikolweni somntana, uyodropha umntana esikolweni. I'm about to prepare for ukuya emall. Actually ndifuna ezaa shops zamaChina because in few days yi-birthday yomntanam. Today is Thursday, tomorrow Friday, and then Saturday birthday yakhe, but tomorrow go at school sizobe simphathele ikeyiki nee-party packs, so ndiyojonga zona ke ngoku izinto ezinjalo neento nje ezincinci ze-birthday. Into endizifuna kakhulu kwi-China shops zezinto ii-balloons for Saturday ke ngoku, balloons, ezaa nto zofaka ii-party packs, ii-balloons, nee-bags ezi zee-packs esafaka kuzo yile ntokazi zakhe ze-birthday for abantwana esikolweni. And angumsebenzi omninzi because there are very few eklasini yabo. Ndibuze kutitsha wakhe, wandichazela ukuba nabo bambalwa, so nje sokwenzela elo nani. So ndizoya emall ngoku, ndiyojonga ezo zinto, ndisoze ndithenga nekeyiki for ngomso, which is Friday. I think ndizojonga apha ngakuthi khona uPick and Pay onee-cakes ezifresh ezimnandi, okanye eWoolies. Ndizawubona ukuthi uba ndizawujonga phi. Then ke ngoku Saturday ke ngoku sizoba nebrayanyana nje apha endlini ke ngoku, invite nje few people, my family and ii-friends nje ezimbalwa zam, sorry, nefemeli yomyeni wam. So kuzawubakho nje abantu abambalwa, ayonto enkulu wethu, yinto yomntana nje, kusikwe ikeyiki kuculwe, that's all. So yeah guys, sizohamba. Andikho sure uba sizokwazi na sizokwazi uvloga nakwezi shops ii-Chinese, because uthi usithi kwezi shops sanongena solandelwa xa uqala uthi kuba ifowuni akrwece umntu, "No sisi, you're not allowed to take videos and pictures inside the store." Qoba wo, so andikho sure noba ndizokwazi ke unibonise, but ke sobona nani guys. And today ndifuna upheka, ndandithenge ifish, ndifuna ukwenza ufrya ifish ndandiyithengile. Andikho sure noba ayikaphelelwa, I don't think indala, akudalanga ndiyithengile, ndayifaka efrijini. So ndifuna ukwenza nayo ibuya kwam if ndizoba nexesha, but if ndibuye ndidiniwe sana, ndizokwenza just nje into esimple, just a simple meal. Yeah guys, mhlawumbi sizobona nani eshop if ndikwazile ukwenza ividiyo, or apha endlini xa sendiphekha ii-party packs okanye ndipheka, but sizobona nani late. And then tomorrow kuzobe kuFriday. Friday siza kuvuka sise umntana esikolweni with iinto zakhe, which is icake nezi party packs, and then ndilungiselele just nje wethu i-cleaning nje because ke kuklina apha endlini kuba ndizoba nabantu on Saturday, sorry. So ndizoba busy nje yi-cleaning, then later ndiqalise ukwenza iisalad zam, upheka nje. Otherwise sizokwenza ibrayi, inyama andizulala ndimarinate, ndilale ndimarinatile, ndizawubona wethu. I think mandilale ndimarinatile, then ke ngoku izongena kakuhle ii-spices, sizawubraya ke ngoku Saturday. So kukangako guys, le vlog ayizuba yi-vlog ende because there's no like akho nto i-that much endizawuyenza. At the same time andifuni unqaba kakhulu. Ne, ndingani like ndinqabe vele ndidisappearishe because andina-content, andina-content. Ndiphinde ndingafuni, like andifuni niyazi laa nto, niyazi iroutine yam uba if akayenzi grocery haul, wenze sibukise i-shopping, senze i-shopping, pheke, cleane, yabo, ezo zinto ezo. Ingathi mani bekhona into etshintshayo endiyenzayo. So guys, if you have something mhlawumbi ocinga uba ungandicebisa ngayo okanye ndiyenze that will bring that nto apha kwi-channel, just leave a comment undicebise loo nto uba mntasina ndingavuya uthi loo nto ukuba nike nibukele mos nakwabanye abantu. So loo nto ayithandayo mhlawumbi onoyicebisa uba mandiyenze nam, ndingumntu nokosana ongenangxaki as long uthetha in a good manner, ndiyamkela. So yeah guys, andifuni ndibhora man. If nine-ideas nje, just drop a comment, leave a comment uchaze uba mntase ungenza kanje nakanje nakanje nakanje, yebo. So yeah guys, because I'm always indoors, I don't know, andiyazi bani, but masithetheni kwi-comment section. Akho nto ingako wethu ngale vlog, don't expect much nje. Izoba yi, I think ndizayivala Sunday. Yeah, masithi i-birthday vlog. Yeah, masithi i-birthday vlog because ayizuba ziimini ezinintsi ne. Okay ke zithandwa zam, ningalibali usubscribe ke ne, ningalibali ulike, ningalibali ucomment. Ndiyanithanda ke sana into engathethekiyo. I love you so much. Masibonane ke sana, ndiyolungisa ndizotsama. Yeah, see you. Somebody give me, somebody tell me the answers. Me and you isn't the answer. Me and you isn't. Maybe I'm telling myself that, but there ain't nothing that'll change that. What good would it be if I knew how you felt about me? Yeah. It could have been right, but I was wrong. Only think about you when I'm alone. Part of me that cared is gone, and I know that I can't get caught up. We could have been, and we try to pretend every now and again. We don't dream about, don't think about what we could have been. No, I'm holding again, 'cause I know in the end, you dream about, I think about what we could have been. We could have been, we could have been. Remember the night in Miami, first time you put your arms around me. I'm up reminiscing, thinking about you isn't helping, thinking about you doesn't tell me what good it would do if I decide to face the truth. It could have been right, but I was wrong. I only think about you when I'm alone. You only hit me up when she's not home, and that's why I can't get caught up. We could have been, and we try to pretend every now and again. We don't dream about, don't think about what we could have been. Oh, yeah. I'm holding it in, 'cause I know in the end, you dream about, I think about what we could have been. We could have been, we could have been. Somebody give me, somebody tell me the answers. Me and you isn't the answer. Me and you isn't. Maybe I'm telling myself that, but there ain't nothing that'll change that. What good would it be if I knew how you felt about me? Yeah. It could have been right, but I was wrong. Only think about you when I'm alone. Part of me that cared is gone, and I know that I can't get caught up. We could have been, and we try to pretend every now and again. We don't dream about, don't think about what we could have been. No, I'm holding again, 'cause I know in the end, you dream about, I think about what we could have been. We could have been, we could have been. Remember the night in Miami, first time you put your arms around me. I'm up reminiscing, Thinking about you isn't helping. Thinking about you doesn't tell me what good it would do if I decide to face the truth. It could have been right, but I was wrong. I only think about you when I'm gone. You only hit me up when she's not home, and that's why I can't get caught up. We could have been, and we try to pretend every now and again. We don't dream about, don't think about what we could have been. Oh, yeah. I'm holding it in, 'cause I know in the end, you dream about, I think about what we could have been. We could have been, we could have been. Nantsi ifish yam ke, guys. Ayisentle, ayisentle. Ndizawukwenza ii-chips zam ngoku, fries zam. Ndizokwenza ii-fries zam ngoku. Itsho ibe isapha kwamngoniso. This one I got you with the jabata. Me, I no get time, I dey da ba da. Dada cover my face, calling me la ba da. Biggie man, we do dey wear agbada. Ah. Tell me, what's it gon' G-Wagon, all the Bentley, the cash, ride the whip, I no fit die for nothing. What's it gon' G-Wagon, all the Bentley, the cash, ride the whip, I no fit die for nothing. Ah, make you no say anything when you do, them must commend it. So anything when they do, I they try to do am my way. Plenty, plenty, plenty suffer we face just to make sure money dey. But my people then go say I no want buy, I no want die, I no want women, I want enjoy, I want jump life, I want buy motor, I want build house, I still want the love. You better tell me what's it go? G-Wagon, all the Bentley, the cash, ride the whip, I no fit die for nothing. What's it go? G-Wagon, all the Bentley, the cash, ride the whip, I no fit. Different things that happening, schemes and packaging. In a one night for shows, I'm juggling. Flow like the ocean, my boat, I'm paddling. Sharashina Bella, that's my bro, my family. Frozen trace. When it comes to money, I dey concentrate. Make I tell you straight, you are not my mate. If you become a I be head of state. For my people, then go say I no want buy, I no want die, I no want women, I want enjoy, I want job life, I want buy motor, I want build house, I still want to know. What's it gon' G-Wagon, all the Bentley, the cash, ride the whip, I no fit die for nothing. What's it gon' G-Wagon, all the Bentley, the cash, ride the whip, I no fit. Olúwa bọ̀dà. Yeah. Yeah, see the way we poppin'. They tryna see the way we poppin'. Yeah. They doing anything just to get inside this room. Tryna see the way we kick it, wanna see the way we pop it. A couple bad bitches wanna make sure that they vibin'. A rose gold paddock on her wrist because she pop. I make sure she don't stop in it. They say she saucin', we made a couple meal that we spent it all just flossing. I make sure that she vibin'. I make sure that they vibin'. Abantu bakwazi uba Ngothini le? Optical cable. Akutombetha. They doing anything just to get inside this room. Tryna see the way we kick it, wanna see the way we pop it. A couple bad bitches wanna make sure that they vibin'. A rose gold paddock on her wrist because she pop. I make sure she don't stop in it. They say she saucin', we made a couple meal that we spent it all just flossing. I make sure that she vibin'. I make sure that they vibin'. I don't wanna know, I'm too rich to know. Half a million in my ears, I can listen on. Green diamonds now your wrist all pissing on. And I'm ballin' on these pussy niggas chemo. I got Richie now, she can listen now. Fuck the pussy now, got her screaming loud. Call me Jane Hardy, 13 girls. Millions on medallions, all big pearls. Hair long and straight, but got big curls. This ain't a race, I sprint to her. Drown out of space, at least not this world. Lower class girl really make a nigga earn. Make sure she get what she want. How I see your ass from the front. How I see your ass from the front. She a tidy, so he like learning. My bitch a water slash a water, but she vibing. You hit my phone, you better send me a lullaby. You had my feelings, I'm gon' sing I'm a lie. That bitch an animal, that That pussy, ooh, all up in my face. Yeah, brown seats like it's Black History Month. Both my daughters and my sons want for nothing. They doing anything just to get inside this room. Tryna see the way we kick it, wanna see the way we pop it. A couple bad bitches wanna make sure that they vibin'. A rose gold paddock on her wrist because she pop. I make sure she don't stop in it. They say she saucin', we made a couple meal that we spent it all just Eating me for breakfast. Talking make me listen when I'm venting. I'm the one who mess up on your bedding. Pointing fingers at me like I'm selfish. But you only call me when you're alone. And every time I take you back, I'm not afraid of the whole fact that you gon' leave away from home. And by the ending in your map, like what's the point of coming back? I'm down with ain't it sad. I want something that can last. Oh. Oh, ndiyabizwa. Yini abanika udate? Unika udate ibhaluni yakhe. Hayibo, mandivule ibhizinesi yedekho sana because hayibo imile ibhaluni. Mandivule ibhizinesi yedekho sana, nithini nina? Mama uyenza noma yinto nosalayo uyenza umamakhe. Abazayixhoma njani? Funa uyixhoma edongeni. Hayi sana, ndinelishwa. Ndinelishwa sana. Making love on the dance floor, baby. I've never been like this before. Making love on the dance floor, baby. I've never been like this before. Two, one, two. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kwande. Happy birthday to you. Mine mnandi kuwe. Mine mnandi kuwe. Mine mnandi, dear Kwande. Kwande. Umama kaBhuka. So ndikhala nje ubulela, thanks to everyone, abantu abadala bezile, umntu ongaka ebeleni. So ndifuna ukubulela kakhulu ngoba bazosigeyisa apha ekhaya. Kusakhulu ii-friends zamabanye nakosibara, siyabulela kakhulu. Ya, makube njalo ke next time xa siyobona mhlawumbi umama. So ndibulele, Nkosi, ofikileyo. Nkosi kakhulu, Eve, with everyone. Nkosi. Nkosi. Siyabonga Jehova namandla. Bye. Bam. What's up, guys? Molweni, guys. Molweni. I hope you guys are good. Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my space. To those who don't know me, abantu abaqala ubona ububuso, igama lam ke ndinguZen Mboniswa. Ndiyabulela, guys, kakhulu for your support. Thank you so much for everything. Thank you so much for always liking, commenting and sharing ii-vlogs zam. Ndiyabulela kakhulu, zithandwa zam. And to my new subbies, oh, zithandwa zam, thank you so much for taking this decision of joining this little family. Enkosini kakhulu sana, iyayivuyisa intliziyo yam, iyawonwabisa umphefumlo wam umane ndibona ubana ndine-new subbies. Ndiyabulela kakhulu, zithandwa zam. Kumnandi apha, nizo-enjoya. I am so exhausted ke sana, I'm so tired. Today it's a Sunday, it's a beautiful Sunday morning. Manixesha? I think it's around 11. Hayi, ndiyaphosisa, around 9, sorry. I just woke up now, guys. Ndidinwe, ngathi khandilale. Izolo it was my son's birthday. Besicimba sakwenza nje into encinci thina sana, kwasuke kagcwala, kwanyanzeleka songeze ukutya, kwathini, kwathini, kwathini. But ke it was a beautiful day, bekumnandi, sicelebrate ibirthday yakhe nje kamnandi. Bekukho ifemeli yam, ifemeli kahubby, ifemeli yho, nee-friends zam. Bekumnandi kakhulu, bekumnandi kakhulu. My son was turning 2. He was turning 2, guys. Ndiyakhulisa. So ngoku ndivuke umzimba udinwe. Iyazi, xa uzoba nabantu mos uqala ukline, uthini, indlu iklini vele, but nje man, xa uzoba nabantu. So ndidinwe ekuklineni, ndapheka, ndipheke zonke into ndedwa, uyabo. Ndizoncediswa ngumyeni wam ke ngoku, nguye wenze inyama because sisade sathi ubraai ngoxa, sorry, ngoku ke ngoku xa kufika abantu qomba, eyi, le nyama lena ingathi ayizuba nintsi. Ndadicida ke ngoku uphinde ndenze inyama ecaleni, ndiyipheke phaa esitovini ke ngoku, ibeef. And bendilungisela nomamam ke because umamam doesn't eat pork, nabanye abantu ke bangayityi ipork. So nje, guys, it was a beautiful day. Ngoku ndivukile because ifemeli yomyeni wam, my sister wife, which is umkhulu wegazi ngixhosa ne, ya, ithini na, ungubra, ngunkosikazi kabrother womyeni wam, nabantwana bakhe baye balala. So ndivuke ndalungiselela bona ke ngoku. Sisandotya i-breakfast, bazolungisela ke ngoku uhamba, ndizoklina. Kunjani phantsi, kunjani, kunjani, kuncangathi bekuchithwa ii-drinks, kuyiloo nto, kuyiloo nto. Yazi mos xa ubuhostile kubanjani. But ke shame, I'm so grateful because ii-friends zam nelentuka nefemeli yam bamke kuklin, bandiklinisile, bandihlambise izitya, bathini, because izitya ndiyazonqena, bendine-worry, oh, uba ndizawuthini izitya zingaka. But shame, baye baziaveyila, bahlamba ngezitya. Ngoku nditshe kule zitya nje ezibe sisitya ngazo ngoku, besitya ibreakfast ngazo. Yeah, guys, umyeni wam yena uthenge, yho, andisathethi, uthenge i-bookshelf. Is the bookshelf, andiyazi uba kubizwa ntoni, but ndizanibonisa. So ke ngoku bazama uyi-assimilation nomkhulukazi wam, because mna ndithe andizingenisana, andithi nozifinish mna zinto ekufuneka sizi-assimilishele ngokwethu. Besisandothenga ngoku i-dinner table, ndixela uba mna funeke siyenze ngokwethu. Ibingathi sithenge amaplanga kodwa sithenge i-table. We had to assemble it ngokwethu, sayibhuda yayiloo nto. So nje into edibene nom-assemblisho andingeni ncam. So yeah guys, imini yam ke iyaqala kanjalo. Ndidiniwe sana, akho nto ininzi endizawuyenza. I don't think ndizawuphinda ndinibone namhlanje, andiyazi wethu. I am so tired, I am so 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 exhausted guys. Saphindana sibonane wethu. Xa sibonana sinengxaki entsha apha. Umyeni wam uthengele umntana iskuta as a birthday gift. Hayi sisi, siqhutywa beenyaweni zethu, but ke sabasathini kodwa sinoyenza. Guys, masiphinde sibonane ntsana. Ndidiniwe, nomdlalo ngothini, ndidiniwe, ndifuna uvasa. Into yokuqala endifuna uyenza kuvasa so that imini yam izawuthi nje kancinci. See you ke, zithanda zam, xa siphinde sibonanani. Somebody give me, somebody tell me the answers. Me and you isn't the answer. Me and you isn't. Maybe I'm telling myself that, but there ain't nothing that'll change that. What good would it be if I knew how you felt about me? Yeah. It could have been right, but I don't. Only think about you and I'm alone. Part of me that cared is gone, and I know that I can't get caught up. We could have been, and we try to pretend every now and again. We don't dream about, don't think about what we could have been. No, I'm holding again, 'cause I know in the end, you dream about, I think about what we could have been. We could have been, we could have been. Remember the night in Miami, first time you put your arms around me. I'm up reminiscing, yeah. Thinking about you isn't helping, thinking about you doesn't tell me what good it would do if I decide to face the truth. It could have been right, but I was wrong. I only think about you when I'm wrong. You only hit me up when she's not home, and that's why I can't get caught up. We could have been, and we try to pretend every now and again. We don't dream about, don't think about what we could have been. Oh, yeah. I'm holding it in, 'cause I know in the end, you dream about, I think about what we could have been. We could have been, we could have been. Yeah, see the way we poppin'. They tryna see the way we poppin'. Yeah. They doing anything just to get inside this room. Tryna see the way we kick it, wanna see the way we pop it. A couple bad bitches wanna make sure that they vibin'. A rose gold paddock on her wrist because she pop. I make sure she don't stop in it. They say she saucin', we made a couple meal that we spent it all just flossing. I make sure that she vibin'. I make sure that they vibin'.